على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: وإياك والخوض فيما لا يعنيك، وإكثار الحلف بالله، ولا تحلف به تعالى إلا صادقا عند الحاجة، واحذر الكذب بجميع أنواعه، فإنه مناقض للإيمان، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Wa iyyaka, lan weddiya sapa sira, èpaènga', ngastètèya, patako'a. Weddi wal khawdha ing ngrembug, agabung, apolong. Fima, ngrembug ing dalem barang, la ya'nika, kang ora patut utawa kang ora manfaati apa ma ka ing sira. Wa iktsarul halafi, lan ngati-ngatiya ngedohono saking ngekeh-ngekehaken sumpah. Billahi, kelawan nganggo asmane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tahlif, lan ojo sumpah sapa sira bihi kelawan Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Gusti Allah, illa shadiqan, anging kelawan sumpah kang bener, kang jujur. Kapan? Indal hajati, nalikane hajat, nalikane perlu. Wahdhar, lan weddiya sira, ngastitiya sapa sira al-kidzbah ing goro. Bi jami'i anwa'ihi, kelawan sakabehane macem-maceme, wernan-wernane napa niku kadzib, goro. Napa kok kongkon ngastiti? Fa innahu, krana saktemene al-kadzib iku munaqidun, bisa ngrusak, lil imani, maring keimanan. Setelah beliau Al-Habib Abdullah Al-Haddad nerrangaghi tata cara mong-omongan bi' oreng. Dâremma mon bâdâ oreng aomong otabâ acarèta bikalamin au haka laka bihikayatin ala ghairil wajhil manqul, atas di lain sesuatu sè teppa' kalabân kejadian, kenyataan. Fala taqul lahu laisa kama taqul, jhâ' ngoca', "Wa, ta' dâ' iyâ carètana jiyâ." Selama carèta otabâ oca'an ghellâ' ta' berkaitan kalabân din, kalabân aghâma. Adapun perkataan sè menyinggung dâ' ka urusan aghâma, sè berkaitan kalabân hukum-hukum aghâma, sedangkan sampèyan ngaonèngè tentang kebenaran daripada hukum tersebut, maka sampèyan jhâ' sampè' neng-enneng, ya, jhâ' sampè' ta' ngoca', fa'arifhu as-shawaba, maka beri tao oreng sè ngoca' ghellâ', sè ngokomen ghellâ', bahwa oca'an ghellâ' kalèro, hokomma ghellâ' sala, carana ngoca' birifkin, kalabân alus. Birifkin, kalabân cara bahasa sè sanget lunak, sè lebbi ghâmpang ètarèma, sehingga ta' menimbulaghi peggel dâ' oreng sè ngoca' ghellâ'. Mon laèn urusan aghâma, neng-enneng bhâi la. Carètana sala, oca'an sala, neng-enneng. Ta' osa nyettop dâ' pembicarana oreng, apa polè sampèyan lebbi tao ka carètana. Oh, ma' ta' tao bilâ wo' magawo' nèser sè mo'-makomo' jiyâ. Nya, bâdâ oreng acarèta wo' magawo' mo'-makomo' dhing pon la para' marè, adu apa? Engko' sè tao bân ta' tao pa-apa. Dan ini kan mengecewa ka oreng nyamana. Nah, untuk ta' mengecewa ka oreng selama ta' berkaitan kalabân hukum aghâma, maka dianjurkan kaulâ panjhennengngan ngèdingngaghi ongghu dengan seksama, ya, ngèdingngaghi kalabân betul-betul ngèdingngaghi, jhâ' sampè' menampakkan kegelisahan dâ' oreng sè acarèta nèka èsabâbbhâghi sampèyan la onèng. Mencep ta? Akeccep, amencep sampèyan, sehingga oreng sè aomong ghellâ' perasaan aromasa ta' nyaman kalabân oca'na ghellâ'. Kecuali mon urusan aghâma, maka jhâ' sampè' neng-enneng. Paham oca'an kaulâ, ngghi? Nah, saterrossèpon, kaulâ bân panjhennengngan èsoro ngastètè jhâ' sampè' agabung bi' oreng sè oca'na tadâ' manfaatta. Bânnè oca'an dhusa, Pak. Èngghi panèka fima la ya'nika, menghindar, menjauhi daripada perkumpulan, bergabung dengan orang yang kebanyakan pembicaraannya adalah la ya'ni, yang tidak pantas. Omongan sè ta' pantes, bânnè omongan sè ta' ollè. Mon ta' ollè pon jelas ponan, jhâ' sampè' bergabung. Biyasana orèng rè asan-rasan, biyasana orèng rè cat-nyacat orèng, nyam-ngronyam, sè sampè' napa nyamana mapeggel ka orèng, tho-nyalato orèng, cat-nyacat orèng, ya jhâ' sampè' bergabung. Dâ' orèng omongnga kabiyasa'anna nèka tadâ' manfaatta, la ya'nihi, ta' pantes. Ya ta' ollè dhunnya, ta' ollè akhèrat, ta' ollè pa-apa. Hah? Jhâ' bergabung bi' sampèyan. Wa iyyaka wal khawdha fima la ya'nika. Jhâ' bergabung bi' orèng sè omongnga ghellâ' la ya'ni. Sè ta' patot, sè tadâ' ollèna, sè tadâ' ghunana, adâ' manfaatta, lagho. La tèmbhâng la tadâ' ollèna, napa mon ngomongan bi' orèng sè tadâ' ollèna? Kecuali omong nambâi èlmo. Kecuali omongan ghellâ' ècatet ibadah, sholawat, dzikir, istighfar, baru bergabung. Èajhâk sholawatan ta' ghellem. Èajhâk manakiban ta' ghellem, èajhâk tahlilan ta' ghellem. Anèng èajhâk bhârâng sè nè-bânnè. Omong sè can rèng Jhâbâ ngalantur omongnga. Sè tètemmo thok sapetthok ka. Lah, anèna bânnya' orèng tertarik. Padahal nèka èsoro èhindari nga' nèka. Napa polè? Wa iktsarul halaf billah. Hindarèn ngangghuy asompa. Jhâ' pang-ghâmpang asompa. Billahi, ta' tao, wallahi. Hanya sekedar acarèta sè tadâ' ghunana, asompa billahi, ngangghuy asmana Ghustè Allah sè sanget agung. Wala tahlif bihi ta'ala illa shadiqan indal hajah. Jhâ' asompa, kecuali sompana sampèyan benar-benar jujur, benar-benar ongghuwân, nèka pon indal hajah, èkoyitin syaratta mon teppa'an bhuto, mon ta' parlo ta' osa asompa. Orèng nè mon bânnya' sompa, nuduwaghi jhâ' orèng ta' patè parcajâ. Mola orèng nè segghut asompa, billahi, por kelap. Ya, cem-macem ngoca' sompa por kelap, jhân-ojhânan mangkèn. Entam por kelap ongghu ghering sampèyan. Por kelap, apa polè? Por kejâm, sabhârâng. Cem-macem asompa. Dhâr ta' salametta. Bâdâ polè sompa sè ghâri mèsen, mandhâr kapèrra. Wah, nèka tè-atè orèng nga' nèka. Apa polè pas bahasana bahasa urusan kekafiran sompana. Ridha bil kufri kufrun, orèng sè narèma abâ' dhâddhi rèng kafir, kafir hokomma. Merghâna jhâ' pang-ghâmpang asompa. Kecuali sompana sampèyan nèka èkaparlo. Nyaksè'è orèng atokar, nyaksè'è orèng sè bertikai, orèng sè arebbhu'ân masalah napa, sehingga memerluwagi sompa. Mon ta' parlo sompa, ta' osa. Cè' ghâmpang sompa. Abillahi. Waduh, sakèng lanyana sampè' bâdâ tambâna. Abillahi, abillahi. Sakèng lanyana hajâ bâdâ ulinna colo' mon soro asompa. Èangghep kacang sompa jâ. Hajâ gemmo' sè nèka modella. Hindarè. Karna orèng asompa nèka mon pas lopot sompana wajib apasa tello arè. Orèng sè napa nyamana ta' jujur è dâlem sompana ghellâ'. Èngghi mon orèng nèka pajhât dhâsarra nipu, masalah sompa'a Qur'an sa masjid, Pak. Bât pejabat kan sompa kabbhi bi' Qur'an. Saya berjanji. Engkaro sèttong Qur'an. Masih sa masjid sè èpèkol sè èsonggo la. Mola niyatta jhubâ', ta' èkatako'. Mon rèng konabilan, neng kitab-kitab fikih nèka, sadhâjâ parkara nèka bilâ pon bâdâ sè bângal sompa. Sapa sè bângal sompa berarti jâ sè bhendher. Ya mon satèya sompa kabbhi. Billahi tang dhi', wallahi tang dhi'. Dâlâ ta' nemmo sompa, mallahi bisa, tambâi mallahi. Hindarè rèng asompa'an nèka. Jhâ' apolong bi' rèng asompa'an, tako' katolaran ghulâ bi' sampèyan. Ghi mon ta' parcajâ ya wis, bân parcajâ ya, bân ta' parcajâ ya wis. Engko' adâ' manfaatta sampèyan parcajâ, sampèyan ta' parcajâ. Aomong sè ta' pantes jhâ' bergabung, apa polè aomong dhibi'. Jhâ' apolong bi' orèng biyasa bânnya' sompa, apa polè sompa dhibi'. Bilân ca-kanca pondhuk nèka mon asompa palèng top, palèng tèngghi sompana yakin. Otabâ sompa, sompa engko' ta' tao. Yakin engko' ta' tao. Ghân yakin, sobung ca-kanca santrè asompa billahi nèka sobung. Aib. Èdingna nèka korang teppa' santrè ahli sompa nèka. Èghighiri sareng yai dhingèn nyanya sompa nèka. Ghut-segghut rèng-sèrèng asompa nèka ta' ollè. Palèng mentok ya sompana nèka asompa. Sompa engko' ta' tao, otabâ yakin engko' ta' tao. Jhâ' bâlâjhâr asompa, nan sampèyan bâlâjhâr jujur. Jhâ' nyanyè sompa bhâi. Akhèrra bângal melanggar sompa. Nah, nèka termasuk napa? Tata cara è dhâlem kaulâ panjhennengngan memilah dan memilih bi' sèra kaulâ sampèyan mongomongan nèka. Mon kèra bi' orèng sè kebanyakan omongnga ghellâ' bhârâng sè ta' pantes, bhârâng sè ta' laya', hindarè. Aomong bi' orèng sè bânnya' sompana. Wis, apa polè ngaranè orèng rè la sompa. Hajâ' engko' ngatèla' bâ'na ka tèmor. Bâ'na engko' billahi hajâ' bâ'na. Dâ' remma billahi hajâ' bâ'na, jân. Ngaranè orèng rè asompa billahi hajâ' bâ'na engko'. Wah, sakèng dâ' remmana nèka sompa. Sompa nèka, kosam nèka, bâdâ tello'. Wallahi, billahi, tallahi. Tallahi nèka jhârâng èangghuy. Sè osom nèka billahi sareng wallahi. Wallahi jhârâng. Masè bâdâ rang-rang. Mon billahi, iyâ. Kabbhi asompa billahi. Dhâ-kadhâng adhâghâng asompa bhândhâna. Ollè 50. Billahi ta' ollè. Jhâ' masè ta' asompa dhu rapa. Jhâ' la tao jhâ' pasaranna 50. Moso' billahi tarètan ta' ollè tarètan. Billahi mon ta' adâ' bâ'na ko' enjâ'. Adhu billahi moso'. Nyarè bâdâ 2.000, 5.000 rè asompa billahi. Dhâng-kadhâng ta' ollè pa-apa. Jhâ' sampè' ngèbâ nyama-nyamana Ghustè Allah è dhâlem dhâghângan, ta' bhâkal barokah dhâghângnga. Empon pajhujhur ta' osa asompa, bâdâna sampèyan adhâ'âr nèka, bâdâna sampèyan adhâghâng nèka èdhâ'âr bi' sampèyan, èdhâ'âr bi' ana'na sampèyan. Malè barokah dhâghânganna, malè barokah rejekkèna, jhâ' sampè' ghuru, jhâ' sampè' asompa. Karna hasèlla sampèyan alakon èbâghi dâ' ana'na, èbâghi dâ' kalowarghâna, malè barokah. Apa polè ollèna haram. Kullu lahmin nabata min suhtin ay min haramin, fannaru aula bih, kamma-kamma bâdâ dhâghing sè tombu dâri parkara sè haram, maka tadâ' tempat sè laya' èkennengngè kaangghuy dhâghing sè tombu dâri haram, kecuali nerakana Ghustè Allah. Na'udzubillah. Naam. Pertama, jhâ' agabung, jhâ' maso' dâ' perkumpulan bi' orèng sè aomong sè ta' pantes. Apa polè aomong auratta orèng, aomong aèbbhâ orèng, aomong cacatta orèng alias ngarasanè orèng. Aomong sè ta' pantes bhâi hindarè. Aomong sè ta' pantes, hindarè. Nomor dua, wahdharil kadzib. Napa wahdhar al-iktsar al-halaf, iktsaril halaf. Hindarèn èngghi ka'dinto orèng sè bânnya'-bânnya' asompa. Wala tahlif bihi ta'ala, bân jhâ' sampè' asompa kecuali sompana sampèyan bhendher, bân sompa ghellâ' èkabhuto, mon ta' parlo ta' osa sompa. Paham èngghi? Nomor tello'. Wahdhar, lan ngastitiya sapa sira al-kadziba ing ghoro, bi jami'i anwa'ihi, kelawan sakabehane pira-pira wernane kadzib, fa innahu, mongko satemene kadzib iku munaqidun, kang ngrusak, kang nyoplok, munaqid, sè nukalè, lil imani, maring keimanan. Sè nomor tello', hindaren ghuru, carpak, ngebbos. Kadzib. Apapun bentuk, bi jami'i anwa'ihi, dengan macem-macem dan warna-warna daripada kebohongan. Ghuru è dâlem aomong, ghuru è dâlem jhânjhi. Jhânjhina ghuru. Engko' mon hasèl, engko' dâ' iyâ. Engko' mon dhâddhi, engko' dâ' iyâ. Hindaren orèng-orèng sè ghuru nga' nèka. Apapun bentu'en ghuruna, carpakka. Bi jami'i anwa'i, sekalipun ghuru ghellâ'. Napa nyamana èollèyaghi, coma tettep anyama ghuru. Mon kalabân cara jujur, ghi' bisa kalabân cara jujur, cara jujur sampè' cara ghuru. Kecuali adâ' jhâlân, kecuali kalabân cara kadzib. Cara ghuru, baru ngangghuy ghuru. Mon ghi' bisa'a jujur, èsoro jujur, Pak, jhâ' ghuru. Sekalipun bâdâ manfaatnya. Conto, sampèyan marokon orèng. Marokon orèng ta' bisa marokon kecuali kalabân cara ghuru. Mon bisa jujur, jujur bhâi, ta' osa ghuru. Walaupun ghuru nèka ollè, kadzib nèka mubah, bâdâ keadaan sè memperbolehkan kadzib nèka mubah. Coma tettep nyama ghuru, min anwa'il kadzib, termasuk bagian daripada ghuru. Mon sampèyan bisa jujur, arowa terro nyapa bi' bâ'en, terro akor bi' bâ'en. Mon saompama kalabân cara ghuru ta' maso', ta' bisa. Cara napa? Cara jujur ta' maso' bi' cara ghuru. Akèrèm salam, padahal ta' akèrèm salam. Atanya bâ'en kabhâr, padahal ta' atanya kabhâr. Tojjhuna marokon orèng duwâ' sè ta' akor. Karena mon jujur ta' bisa. Kecuali kalabân cara ghuru. Bâdâ ghuru sè pajhât wajib hokomma. Tettep ghuru nèka ta' ollè. Coma karena ajâgâ nyabâ daripada orèng laèn, hokomma ajâgâ nyabâ nèka wajib hokom. Bâdâ orèng èpeddhângnga. Atanya, "Dimma bungkona Fulan bin Fulan?" "Engko' ta' tao." Sampèyan ghuru, wajib jhâ' jujur, jhâ' rèng èpatè'ana ko'. Èterraghi. Bâdâ orèng ngarampoka, bâdâ orèng ngèco'a, atanya bungkona orèng nèka, nèka, nèka. Jhâ' kabâlâ, aposèn soro ghuru. Ghuru wajib. Bânnè ghuru sè wajib bâdâ korèna karena ajâgâ dhunnyana orèng, nyabâna orèng nèka hokomma wajib. Bâdâ sè mubah. Napa nèka? Ghuru ngarayu binèna. Rayu binèna sampèyan. Obu'en jâlâ. Ngali'-bâli' katopa'. Padahal obu'en binèna ngali'-bâli' bhukkak, saompama. Ghuru bhâi la. Kolè'en jâlâ cè' alussa. Masenneng atèna rèng binè'. Sè binè' ghi' sanèka ollè ghuru. Alem sè lakè'. Enga' Amitabh Bachchan bâ'en, Gus. Waduh, dâ' remma atèna rèng laèn. Èkoca' Amitabh Bachchan, padahal nga' acan. Sè lakè' ètambâi Amitabh Bachchan. Enga' acan. Ghuru, kèng coma karena masenneng atèna rèng lakè', ta' apa-apa masih ghuru jâ la. Hah? Masenneng. Mubah nèka nyamana. Dhâddhi bâdâ ghuru nèka sè ta' ollè jelas mutlak ponan haram. Ngrugiyaghi orèng atau tidak merugikan orèng laèn, mon nyama ghuru carpak haram. Carèta ghuru, ghuru nèka sè aghârâ haram. Bâdâ sè wajib ajâgâ dhunnyana orèng, ajâgâ nyabâna orèng. Bâdâ sè mubah, ollè. Ollè ngalem orèng, padahal ta' cocok bi' kabâdâ'ânna ghuru. Bâdâ orèng mèrè ngakan sampèyan, padahal sampèyan tadâ' peddhis. Dâ' remma, "Saè, saè, kerreng, saè, nèka seggher." Padahal sampèyan tadâ' kapeddhis. Ghuru sampèyan ta' apa-apa ghuruna. Karena masenneng atèna orèng. Naam. Anapa ma' ta' ollè ghuru nèka? Fa innahu munaqidun lil iman, karena carpak ngebbos ghuru nèka, Pak, bisa ngerosak dâ' ka iman. Tè-atè. Ghuru nèka bisa ngerosak dâ' iman. Semakin orèng bânnya' ghuruna, semakin bânnya' carpakka, bânnya' ngebbossa, bânnya' ghuruna, maka sè dhâddhi kekhawatiran, sè dhâddhi korban iman. Ta' ègressa iman nèka dhâggi' locot. Sampè' matèna ta' ngèbâ Islam bân iman, naudzubillah. Nah, oleh karena jhâ' ghâmpang ghuru, jhâ' ta' ollè ghuru, hindarèn ghuru dengan macam-macam apapun. Jhâ' ghâmpang ajhânjhi, malè ta' ghâmpang nolayanè jhânjhi, malè ta' ghuru sampèyan. Karena ghuru nèka, carpak nèka adalah sesuatu perkara yang sangat cepat untuk ngerosak iman, nucalèn iman. Ya, naudzubillah. Padahal bhândhâna rèng mangkèn nèka ghuru kabbhi la. Nya'-bânnya'an ghuru kabbhi. Nyarè sè jujur nè malarat. Mon rèng pènter bânnya', Pak. Kèng rèng sè jujur nèka malarat. Jujur nèka bhândhâna kaulâ bân panjhennengngan. Molaè jujur, insyaallah. Ta' kèra sè ta' nemmo rejekkè sokor bhândhâna jujur. Molaè bhândhâna carpak, ta' bhâkal nemmo rejekkè. Rèpot orèng sè ta' jujur nèka. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Mator moghâ kaulâ panjhennengngan lèsan nèka èjhâuwâghina dhâri omong-omong sè ta' bhendher, èjhâuwâghi daripada asompa, bân mator moghâ lèsan kaulâ panjhennengngan èpabâcca kalabân dzikir dâ' ka Ghustè Allah, adzikir dâ' ka Allah kalabân maos Al-Qur'an, sholawat, istighfar, dan lain sebagainya. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sehingga nambâi kekuatan iman bân Islam kaulâ panjhennengngan. Amin. Allahumma amin. Wa iyyaka wal ghibah wan namimah wa iktsar minal mizah. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, nèka manèsan oleh